Partai keempat malam hari ini akan berhadapan AFBA melawan WP United. AFBA menurunkan pemain sebagai berikut: Anca dengan nomor punggung 27, Usken dengan nomor punggung 10, Adipet dengan nomor punggung 2, Abil dengan nomor punggung 11, Iman dengan nomor punggung 7, pemain cadangan, Deki dengan nomor punggung 9, Zul dengan nomor punggung 13, manajer Batosai, pelatih Ambonaga. Sedangkan WP United menurunkan pemain sebagai berikut: Nando dengan nomor punggung 11, Winner dengan nomor punggung 17, Giovanno dengan nomor punggung 16, Edwin dengan nomor punggung 20, Niko dengan nomor punggung 21, pemain cadangan, Indra dengan nomor punggung 99, Gantes dengan nomor punggung 29, manajer Kilat, pelatih Boston. Wasit yang akan memimpin pertandingan pada malam hari ini adalah Bung Nuris, didampingi asisten wasit 1 dan 2, Bung Raka dan Bung Akel. Selamat menyaksikan. Bremo mana? Beda Putra. Siapa ini? Siapa ini? Ini siapa? Jari kasih kamera tuh. Woi, pi nonton bola ka, main game? Main game di rumah sana. Pulang kantor, tadi tarada di kantor mo. Dua kali. Ih, wasit. Press, press. Manajer. Lawan mana? Biasa, cocok sudah. Oh, sih macam Alex Freedom. Alex Freedom. Eh, sedot deh. Namanya sih. Ih! Kunci. Kunci. Dapat, dapat. Wah. Oke. Usken. Jatuh sama sih dia. Freedom. Ih, bagus Iman, eh. Bagus. Carita sampe pagi dia pung malas dapa parlente. Anu ni pulang, Us itu di mes. Akang pung magrib, dia pung malam. Us parlente Ando. Ando coba ni, katong mo pigi. Ando lari dia. Oh, siapa Ando bilang ka? Oh, serius, langsung Us bale pa beta deng Jeko. Ini tanya Ali kan deng Jeko pas sempat kelas kan, dia bilang, "Iya, iya," kan dia bilang, "Oke, oke, beta siap-siap." Pas Ando datang, Us pulang. Apa? Ya Allah. Ih. Video sih dibilang mau kasih. Jejer. Aman, Pak. Aman. Hujan kan di sana, Kaka, Pak? Seng, seng, panas. Di sana panas. Ke belakang itu. Iya. Kuda liar. Tikus nih. Iya. Sudah begitu sudah. Udah deh. Dia marah bunda, marah beta jua. Iya. Yang biasa nanti habis. Memang kamu kan mau kasih lagi, bagaimana? Kasih bantu. Mau pindah. Balik, balik, balik. Tengah kosong, tengah kosong. Bagus, Mang. Kuat, ya. Jalan, jalan, jalan. Orang keluar mana? Wih. Iman 11, Iman 11. Bisa jadi. Isi. Soal jatuh dua kali. Demikian babak pertama berakhir dengan skor imbang, AFBA 0, WP United 0.